Okay, so we shall start now. Satu hari saya dapat tahu tentang kursus menganyam yang ditawarkan oleh Kraft Tangan Sabah yang akan dijalankan di kampung saya. Mula-mula tu saya tidak berapa minat sebab saya tengok senarai yang mendaftarkan semua anti-anti sudah bayang. Selain daripada tu dorang ni memang sudah pandai-pandai menganyam, yang memang sudah banyak pengalaman dalam membuat anyaman. Lagipun saya tengok dia punya senarai tu semua yang tua-tua sudah, yang muda sama macam saya tiada pun dalam senarai. So tapi pada ketika itu saya di rumah saja dan tengah menunggu peluang untuk dapatkan pekerjaan, sehinggalah kakak saya tidak berputus asa memberi gelakan supaya saya join itu kursus. Dan kebetulan pula cousin saya pun join, so adalah kawan saya. Kemudian masa dalam kursus itu tidak saya sangka-sangka lahir pula perasaan cinta akan seni anyaman tradisi yang merupakan salah satu warisan budaya masyarakat etnik dusun. So itu antara cerita yang diceritakan oleh Stephanie, bagaimana tercetusnya ya idea untuk keusahawanan sosial melalui Star Villa Bamboo Craft. So ladies and gentlemen, thank you so much for dropping by. Welcome to Point of View Inspiration Series special on Saturday. We have Point of View Series X SSEN, Sabah Social Entrepreneurs Network, yang baru saja ditubuhkan. Bukanlah kata baru sangat, I think already a few months already. And siri POV pada kali ini ialah siri yang ke-43. Dan pada kali ini, thank you. Dan pada kali ini kami akan menggunakan pelbagai bahasa mengikut apa yang senang. So seperti yang sebahagian daripada anda bersama-sama dengan kami pada setiap hari Sabtu, The Point of View Series XSSEN adalah is a live online talk show where we invite special social entrepreneurs from Sabah to be our guests to share their knowledge, experiences, wisdom, or perspective with our audience around the social entrepreneurship that they are, or social enterprise that they are currently doing. So, and before that, let me also reiterate, the purpose of the session is really to enlighten each other and hopefully along the lines of getting the light bulb moment that perhaps we all could act upon for the betterment of ourselves and also others surrounding us. So, nama saya Jacqueline Joannis, asal dari pedalaman Kota Belud. Saya akan mengendalikan sesi bercerita kita pada kali ini dengan soalan-soalan yang santai saja. So, Stephanie, jangan nervous. And kalau anda lihat di kaca skrin anda, selain bersama dengan saya setiap hari Sabtu adalah Nina Othman atau dikenali sebagai Mommy Goose. Nina akan memberikan sedikit input berkenaan dengan keusahawanan sosial dan juga akan bertanya soalan kepada tetamu khas kita pada hari ini. Alright, so to our viewers, thank you so much for your support once again, and thank you for our live viewers in specific. Now, you are invited to be part of the session by you asking question and also opinion around the topic that we have today. So seperti biasa, saya dengan Nina akan memperkenalkan diri dahulu secara ringkas tentang diri anda. Mulakan Nina. Selamat tengah hari semua. Nama saya Nina, berasal daripada Selangor, Petaling Jaya, tapi kini menetap di Kota Kinabalu, Sabah. Saya sebelum ni memang seorang usahawan, dah 10 tahun. Dan pada tahun 2015 telah diperkenalkan kepada konsep keusahawanan sosial. Dan saya telah sekarang di dalam bidang atau dunia keusahawanan sosial ni nak masuk 6 tahun lah. So saya ada 2 keusahawanan sosial. Yang pertama dinamakan Grow the Goose, di mana kami menjalankan program-program pemerkasaan keuangan dan penabungan bersistem untuk kanak-kanak, remaja dan belia. Dan yang kedua dinamakan Borneo Koko, di mana kami bekerjasama dengan petani-petani koko kecil untuk memberi mereka training untuk menambahkan meningkatkan pendapatan mereka dengan menghasilkan produk koko tersendiri. Yes.
Thank you. Dan saya pula sejak tahun 2013, bidang tumpuan saya adalah lebih kepada image and professional development consultancy. Dan 70% daripada perniagaan saya adalah daripada latihan corporate dan selebihnya adalah one-on-one coaching and mentoring. Selain daripada itu, saya juga sebagai Learning and Development Director di Athena Empowers, sebuah social enterprise yang ditubuhkan oleh Anja Julia Abu Bakar. Baiklah, tanpa membuang masa, spotlight beralih kepada tetamu khas kita pada kali ini. Stephanie, ceritakan latar belakang Stephanie. Hello semua, nama saya Stephanie dari Kampung Tombotuan Tambunan. Saya punya usahawanan adalah berkaitan dengan bambu craft lah. Saya mulakan keusahawanan ini sejak baru mula tahun inilah, selepas saya pergi kursus dengan Pusat Kraft Tangan Keningau pada tahun 2018. Ya. Okay. So, baiklah, sebelum tu kan mau tahu juga Stephanie latar belakang kehidupan semasa Stephanie mungkin berada di kampung dan bagaimana keadaan di kampung Stephanie pada ketika dahulu. Sebab kita ada audiens yang memang mungkin tidak tahu kampung Tambunan, kampung Tambatuan Tambunan tu macam mana, di mana, dan kehidupan masyarakat di situ bagaimana dan sebagainya. Kalau yang dulu-dulu, masa saya membesar dari kecil, saya tinggal dengan family saya bukan di perkampungan lah, di kawasan sawah padi, di rumah bambu. Masa itu, kehidupan kami memang agak susah lah, memang susah pada masa itu lah. Pergi sekolah pun jalan kaki, tidak duit saku. So, dari situ kami sudah diajar untuk berdikari, diajar untuk berusaha sendiri. Kalau apa-apa kamu mau, kami akan berusaha sendirilah. So, dari situ kami sudah diajar untuk berdikari, berusaha sendiri. Jadi, start saya sudah masuk tahun 4 macam tu, tahun 4 hingga tahun 5, kami sudah pindah pergi perkampungan di Kampung Tombotuan lah. Kampung Tombotuan ni tidak juga jauh dari, dia di kawasan luar bandar, Tambunan. Cuma dia tidak jauh dari Pekan sangatlah, dalam 8 km hingga 10 km begitulah. So, apa lagi mau tahu? Masyarakat di kampung tu kan, apa diorang punya sumber pendapatan? Hampir semua penduduk kampung di sini, 90% memang mengusahakan pertanian lah, tanam padi ataupun menoreh getah lah. Ya, memang itu adalah full time job kebanyakannya lah. Tapi sekarang sudah ada maju sedikit, banyak sudah yang kerja, anak-anak sudah kerja, so kehidupan pun makin senang lah. Stephanie adik-beradik berapa orang? Saya ada 10 orang adik-beradik dan saya adalah orang yang anak yang ke-9. Ya. 10 orang dan Stephanie adalah the 9th child, kan? Okay, Stephanie juga ada bercerita kan, semasa Stephanie membesar memang sudah berdikari. Dari kecil, dari umur, dari sekolah rendah sudah kalau mau makan masak sendiri dan sebagainya kan. Tidak meminta-minta dan pergi sekolah pun sendiri, balik sekolah baru makan. Kan tidak meminta-minta. So daripada kecil memang sudah diterapkan nilai bertanggungjawab kepada diri sendiri dan lebih kepada supaya tidak mahu menyusahkan keluarga. Betul? Ya, betul. Dan Stephanie juga mungkin selepas bila Stephanie keluar daripada kampung ni? Bila maksudnya disebabkan apa dan apa yang Stephanie lakukan bila keluar daripada kepompong kampung ni lah? Saya start keluar dari kampung pada umur 18. Masa tu saya masuk metrik di Labuan lah. So main goal saya dari dulu adalah belajar. Sebenarnya main goal sebenarnya adalah untuk
masuk you, keluar you, dapat kerja, lepas tu dapatkan kerja tetap untuk memperbaiki kehidupan keluarga lah. Begitulah main goal saya dulu. Tapi bila sudah keluar dari you, ya tidak semudah yang kita sangka lah. Banyak liku-liku juga lah, banyak cabaran-cabaran yang terpaksa saya hadapi sampailah sekarang saya berada di Stabila Bamboo Craft. Okay. Mungkin Stephanie boleh bagi sedikit cerita apakah cabaran-cabaran dan bagaimana Stephanie mengatasi cabaran tersebut. Mungkin ini cerita ini boleh memberi motivasi kepada mereka-mereka yang mungkin mengalami perkara yang hampir sama ataupun sama. Oh, yang lepas keluar dari you kan nih? Ya. Oh, sebab main goal saya dulu lepas keluar you memang untuk cari kerja lah, cari kerja tetap, dapatkan pendapatan tetap untuk ubah macam kasih senang lagi saya punya family lah. Tapi bila saya keluar daripada you, sebab course yang saya ambil di you memang saya kira macam tidak boleh masuk government lah, memang tidak dapat masuk government. So masa itu saya kecewa. Jadi lepas balik kampung saya buat apa yang saya boleh buat. Asalkan saya boleh macam saya tidak menganggur, saya tidak apa tuh yang duduk-duduk diam di rumah tidak buat apa-apalah. So lepas tu saya cari-cari kerja lah. First saya kerja jadi guru ganti lah lepas habis you tuh, sebab time tu ada kosong guru ganti di satu sekolah di sinilah di Tambunan. So saya pergi, jadi masa tu saya rasa sangat seronok, tapi cuma 3 bulan saja dia punya kontrak. So lepas 3 bulan kontrak, saya duduk rumah lagi, pikir-pikir apa mau buat. And then saya dapat offer satu kerja non-government di KK. So saya pergilah, ngamlah dengan kos saya time tu. Tapi cabaran dia sebab dia government, and then dia jauh dari saya punya family juga masa tu. And then bila saya kerja di sana mungkin saya ada satu internal problem lah, masalah saya sendiri. So mungkin saya tidak dapat cope dengan keadaan di situ. Jadi masa tu saya agak tertekan lah. Jadi saya ambil keputusan untuk buat sesuatu yang gembira. Saya cakap buat benda nih tidak gembira, jadi saya mau cari sesuatu yang boleh buat saya gembira. So saya cakap dengan saya punya family, bolehkah saya berhenti balik kampung? So nasib baik saya punya family sangat suportif lah, sangat suportif. Apa-apa yang kami buat sangat suportif lah. So waktu itu saya resign, saya balik kampung, and then saya dapat lagi tawaran guru ganti. Lepas tu saya gembira juga sebab itu antara salah satu minat saya lah juga untuk teaching. So saya pergi 3 bulan lagi. Lepas tu habis, kemudian saya tidak buat apa-apa lagi, cari-cari. Oh, time tidak buat apa-apa tuh saya buatlah apa-apa. Tolong mama saya pergi jual sayur, saya jual kuih. Siapa yang tahu kari paps itu? And then lepas tu tiba-tiba pada bulan 10 2018 ada program di kampung lah, program di kampung daripada pusat keras tangan. Dia cakap dong punya apa target adalah belia masa tu. Dia mau belia untuk belajar mengenai craft tangan nih. So tapi bila saya tengok dalam yang list tu semua ibu-ibu, semua yang pandai-pandai menganyam, tu saya rasa lagipun saya tidak pernah terdedah dengan craft tangan dari kecil, memang saya tidak pernah buat craft tangan macam ni. So saya rasa tidak berminat. Jadi bila ada kakak saya bilang, pergilah buat, nanti kau boleh buat bag untuk saya juga, untuk kita. Dia bilang so. Terus lepas tu saya punya cousin pun ada join, jadi saya join lah. So idea Stabila Bamboo Craft tu start bermula di situ lah, tumbuh di situ. Sebab bila saya tengok rupanya benda ini sangat seronok, sangat apa macam saya mau cakap, dia keindahan dia, kita punya culture. Kita orang muda, kenapa kita tidak kasih up kita punya culture sendiri, saya bilang semasa itulah. So dari situlah dia timbul ini Stabila Bamboo Craft. Oke, itu saja. Wow. Oke. So bila
timbulnya perasaan cinta pada cultural heritage kan, warisan budaya kita kan. Kemudian saya difahamkan yang Stephanie berkenalan pula dengan social enterprise melalui satu program. Mungkin Stephanie boleh cerita yang tu. Oh iya, lepas 2018 saya pergi kursus tuh, saya macam masih samar-samar lah. Tapi di situ saya sudah rasa minat sudah. So, lepas saya habis kursus tuh saya buat eksperimen sendiri. Saya buat desain sendiri-sendiri, mana yang saya rasa menjadi saya bagi dengan mama saya lah, dengan kakak saya lah, siapa-siapa lah. Tapi dorang seronok sebab dorang rasa cantik. So saya bagi dorang sampai tiba-tiba pada tahun 2000 tahun ini bulan 2 saya dapat poster di grup kampung kami juga, ada orang share, ada satu orang belia share di grup kampung kami pasal ini poster RISE, Rural Youth Social Entrepreneurship. So di sana saya tidak tahu apa maksud social enterprise ni sebenarnya, sebab saya memang tidak basic dalam perniagaan. So apa yang saya nampak dalam poster itu dia cakap Anda akan dilatih dengan profesional punya trainer untuk pasal perniagaan. So lagipun dia masa tu free sebab ditanggung oleh Majlis Belia Sabah kan. Jadi saya try isi borang. Terus saya dapat. So kami pergi bootcamp pada bulan 2, awal bulan 2 tu hari. So di situ barulah saya kenal apa sebenarnya social entrepreneurship. Saya ingat berniaga ni hanya untuk untung saja begitu, tapi rupa-rupanya kita boleh bantu orang melalui social entrepreneurship lah. Kita boleh bantu alam, kita boleh bantu orang selain bantu diri sendiri lah. Ya. Daripada awareness kan, apabila Stephanie dapat tahu sebenarnya ada lagi salah satu cara yang lebih holistik bagaimana kita boleh menjalankan keusahawanan kita, iaitu melalui keusahawanan sosial, yang mana dia menjaga 3P keusahawanan sosial itulah planet, profit dan people kan. So apa yang Star Villa Bamboo Craft ni ketengahkan dari segi menjaga alam, menjaga manusia dan juga pada masa yang sama mengaut keuntungan. So mungkin ceritakan yang tu. Time masuk RISE tu barulah saya tahu tu 3P. So di situ kami kena ajar 3P itu. Kalau kita mau buat keusahawanan kita kena tengok 3P. Pertama planet, kedua people dan juga profit. Profit duluan kah? Mana-mana lah kan. Tapi okay, profit of course kita akan jual kita punya produk untuk dapatkan keuntungan lah. Itu wajib. Macam Madam Nina selalu cakap, memang wajib untuk buat keuntungan kalau untuk mana-mana perniagaan. So untuk people, kalau Star Villa Bamboo Craft sebenarnya macam mana dia boleh menolong people? Pada pendapat saya sebenarnya boleh memberi peluang pekerjaan lah kepada community ataupun siapa-siapa saja yang berminat. Yang contohnya macam saya sangat kekurangan anyaman pada masa sekarang. Jadi saya sebenarnya mau ambil anyaman, bukan ambil lah, beli anyaman daripada community. Jadi secara tidak langsung itu adalah salah satu peluang pekerjaan dorang yang dorang pun boleh buat duit sendiri lah. Itu untuk community lah. Kalau untuk alam, menjaga alam, saya rasa bag bambu ni dia eco-friendly. Eco-friendly berbanding dengan kita guna bag-bag yang guna PVC leather yang biasa tu, yang synthetic leather tu kan. Sebab kita punya bambu ni dia boleh dikompos kan. Dia maksud saya dikompos dia lebih laju berbanding kita punya PVC tu. Mungkin kalau PVC dia mungkin ambil dalam 20 hingga 40 tahun. Tapi kalau untuk bambu bila sudah kita tidak guna ni, dia mungkin dalam
take few years ataupun months saja untuk dikompos. So itu saya rasa sudah membantu untuk mengurangkan pollution lah untuk alam kita. So itu sajalah. Sebab saya nanti akan bertanya lebih lanjut kepada Stephanie tentang proses membuat bag ataupun craft tadi kan, daripada sumber sehinggalah di tangan pengguna lah. Tapi sebelum saya tanya yang tu, saya mau bertanya pada Nina. Okay, seperti yang Stephanie katakan tadi about RISE, ya, RYSE, that was actually done early this year. So probably Nina, you like to educate our audience what's exactly RISE is all about. Okay, so RISE adalah singkatan RYSE, singkatan untuk Rural Youth Social Entrepreneurship Program yang dianjurkan oleh Majlis Belia Sabah dan disokong oleh Borneo Startup Community atau BOSCO dan juga Grow the Goose. Nampak tu Nina Osman Grow the Goose. So, ada kena dengan saya jugalah. Dari situlah kita jumpa Stephanie, dia datang untuk program. So program ni adalah program 8 bulan di mana kami menawarkan program secara percuma bawah Majlis Belia Sabah. Kita akan pilih 10 hingga 15 orang yang akan hadir datang ke Kota Kinabalu. Yang pertama, program pertama ada bootcamp 3 hari 2 malam. Dan kita akan ajar tentang asas keusahawanan sosial. Perkenalkan teori dia. Memanglah teori tu macam mungkin tahu supaya bila orang sebut kita tak terpinga-pinga. Itulah dia punya reason dia. Dan dalam program tu juga kita akan memperkenalkan model sukaria. Kalau Stephanie ingat, model sukaria ni kami olah daripada program-program keusahawanan sosial yang telah kami hadiri sendiri untuk mempermudahkan kepada sesiapa saja untuk mempelajari tentang keusahawanan sosial. Dan sepatutnya kita ada bootcamp kedua pada bulan April kan, Stephanie? Lepas tu dengan PKP ni jadi di postpone dan kita akan mula insyaAllah Ogos. Tetapi sama ada fizikal atau virtual masih sedang dipertimbangkan, akan diberitahu kelak. Tetapi sepanjang program tu sentiasa dibuka untuk mereka datang, untuk message ke, tanya macam mana dan apa sebenarnya. So macam Stephanie ni dia rajin jugalah kadang-kadang hantar poster dan sebagainya dan kita pun tanya, boleh jual tak? Dia cakap, boleh puan tapi saya tak tahu bila siap. Itulah dia punya problem sebenarnya. Dia punya problem yang bagus. Dia ada terlalu banyak permintaan tapi tak mampu nak hasilkan secara seorang diri. So basically program RISE ni ingin mewujudkan satu kesedaran tentang cara nak berbisnes. Bukan sahaja seperti saya cakap untuk mengawal keuntungan, tetapi juga untuk lebih peka kepada cara kita beroperasi untuk menjaga komuniti dan juga alam. Alright. So I also I got to know that RISE has been, of course, because of the situation that we are in at this point of time. So probably it's postponed or postponed. So okay, since I actually need to ask a bit more questions, Nina, but I don't know what happened to your video, but maybe saya teruskan bertanya pada Stephanie. So mungkin Stephanie boleh berikan sedikit orang kata perkongsiannya, education tentang bagaimana proses daripada A to Z pembuatan craft, bamboo craft ni. Pada masa yang sama mungkin saya boleh juga tunjukkan beberapa gambar ya. Kalau ya. Okay, proses untuk buat craft tangan bag ni sebenarnya sangat rumit. Dia sangat banyak dia punya proses dan sangat lama lah. First kita kena pilih bambu dulu lah. Yang pertama kali kita kena pilih bambu muda. Tidak terlalu muda lah. Lepas itu kita akan tebang, kikis. Kita gambar dengan PKS dulu lah, time 2018. Kita akan kikis, kemudian kita akan belah, kita akan nipiskan dia, orang sini panggil mamawal. Ini mamawal. Kita akan kasih nipis untuk ambil dia punya kulit. Kulit saja kita akan guna untuk quality yang baik, kita akan guna kulit sajalah. So lepas tu barulah kita akan warna dia, and then anyam
Anyam adalah saya rasa yang paling lama. Saya boleh ambil masa dalam 3 hingga 5 hari baru saya boleh siap satu anyaman. Ini yang paling rumit lah bagi saya. Sangat lama. So, sebab dia punya kehalusan, kami kena menjaga dia punya quality melalui kehalusan dia punya apa nama dia tu, kami saya pun tidak tahu apa nama dia. Tu cebisan bambu tu. Dia kurang daripada 2 mm begitulah untuk anyaman bambu. So, lepas sudah anyam barulah kita ukur-ukur, baru jahit-jahit begitu. Tapi untuk masa sekarang memang saya ambil masa yang lama sebab saya cuma guna mesin jahit yang biasa. So, itu pun menambahkan masalah untuk saya buat produk saya. Yang gambar ini? Oh, ini masa kami dapat kursus daripada Pusat Kraft Tangan Keningau. Masa inilah maksud saya yang kami 2 orang saja beli masa itu. So, rasa terendah diri betul sebab semua yang ikut ni sebenarnya memang sudah pro, sebab orang memang dari dulu memang mengenyamkan. Jadi orang memang sudah tahu. Jadi kami yang masih muda nih baru terkapai-kapai, baru terbuka mata, baru mau belajar begitu. Yeah. So if you don't mind, Stephanie, how old are you? Maybe the audience would like to know your age. I am 26 this year. Yeah. Okay. Nina, yes? Ada soalan, lepas you dah ambil kulit bambu tu, apa you buat dengan bambu tu? Yang mana yang tidak digunakan? Masa yang bambu tu, yang masa kami belah-belah, dia tebal. Lepas tu ada 2 kali, kami 2 kali kasih nipis dia. So yang pertama tu yang masih tebal-tebal tu kami boleh guna balik lah. Contoh macam kalau kami ada tanam-tanam, kami akan kasih jadi pagar-pagar kecil lah supaya itu ayam-ayam tidak pergi kacau tanaman kami. So untuk yang second batch ni yang tuna tu sebelah tu yang tidak guna tu, masa sekarang ni saya memang buang begitu sajalah. Jadi saya rasa macam yang ini kah? Kalau ya itu saya buang begitu saja sebab saya tidak tahu apa mau buat. Tapi mungkin kalau ada solution, mungkin contoh macam kompos, mungkin saya tidak tahu kalau dia boleh buat kompos ataupun tidak. Dia punya batang tu, lepas dah ambil kulit dia punya batang tu? Inilah tu madam yang sudah potong. Yang satu bahagian tu kami jadi pagar-pagar kecil. Yang ini yang second batch untuk penipisan sudah. Benda ni dia miang tak? Boleh pakai macam dia sakit tangan tak? Sebelum ya dia miang. So that's why kita kena kikis dulu sebelum belah. So itu yang dimaksudkan dengan rumit sebab banyak benda. Ya. Kita kasih buang miang dia dulu. Oh, ini yang sesi mengikis lah. Iya. So dari cari masuk hutan, cari buluh yang sesuai sebab you cakap kena muda kan, agak-agak muda, nak kena check jenis mana, tak terlalu muda, tak terlalu tua, nak kena cari yang tu pula. Nak kena masuk hutan, nak kena trekking berapa jam pula yang tu? Sebab Tambunan banyak bambu, so tidak jauh lah untuk cari bambu di Tambunan. Paling-paling sebab orang bandar tak tahu ni, kasih gambaran sikit. Kalau di Tambunan siring-siring jalan pun ada. Tapi kalau masuk hutan pun banyak. Oh, jadi okeylah Tambunan okeylah special lah. Tapi lepas dah cari tu nak kena tebang lagi. Perlukan kerja berat jugalah nak tebang. Kalau perempuan-perempuan tu mungkin perlukan bantuan daripada kaum lelaki ke tak perlu? Perlu juga. Perlu. Memang saya punya bambu pun bapa saya yang tolong tebang lah. Okey, lepas tu nak kena angkut balik lagi. Nak kena pakai kereta lagi. Okey, dah sampai sana kena kikis. Lepas dah kikis kena ada treatment tak? Macam lepas sudah siap bag baru kami spray. Oh tak, maksudnya nak kena rebus dulu bagi lembut ke apa? Tak adalah. Terus kecuali untuk warna lah. Oh, so kalau full focus daripada ambil bambu, masuk tebang bambu sampai jadi satu bag, berapa hari?
Lebih dari seminggu. Sebab anyaman yang paling lama dalam 3 hingga 5 hari. Begitu baru siap satu anyaman. Baru satu bag. Satu Satu anyaman bag. adalah 15 kali 15 cm kan? Size Iya. 15 cm. Inci. Inci, okay, inci. Iya. So, Saya ambil siapa-siapa yang satu. mendengar, kalau komplain lagi kenapa produk artisan mahal dan minta diskaun-diskaun lagi, tolong hentikan perbuatan ini. Okay? Jadi saya rasa orang-orang macam Stephanie belia-belia ni kena lebih bercerita. Bagi tahu rakyat, orang ramai, bukan nak komplain rumit tapi nak kena cerita jalan cerita dari mula proses sampai hasilnya berapa jam yang diambil. So mungkin nilai tidak akan dipertikaikan selepas ini. Ini mengingatkan saya semasa membesar dulu sebab orang dusun ni memang sinonim dengan craft ya. Dan ada, pointing to your sharing around, it takes so much of effort to do even one. I remember when my grandmother kena rendam bambu di sungai untuk beberapa hari, kemudian kalau hujan tiba-tiba hanyut pula. Tidak sedar hanyut, hilang, ambil lagi. Because it was done traditionally and it was done back then. It was like in the 80s, 90s, right? So yeah. Sorry, I ada soalan kesinambungan. I say, tadi you cakap you pergi kursus ada 2 orang je belia. Iya. Okay, boleh kalaulah you boleh tolong jawabkan kenapa rasanya dia tak menarik minat belia benda ni? Sebab benda ni macam susah. Lagipun sekarang sudah modern kan, modernized. Diorang tidak nampak value pada seni-seni macam ni sudah. Tapi bila kita innovate jadi macam ni, baru diorang terbuka mata macam saya. Bila saya nampak, wah cantiknya bag ni daripada anyaman bambu. Rupa-rupanya kita boleh buat sesuatu yang menarik. Jadi dari situ barulah diorang timbul minat. Sekarang pun banyak sudah belia-belia yang PM saya, wah cantik, boleh saya belajar kamu buat tuh, dibilang. So boleh saya cakap. Cuma itulah saya belum ada cukup ilmu untuk ajar. Share mungkin bolehlah. Itulah balik kepada salam Madam Nina, itulah sebab mungkin diorang rasa benda ni tidak seronok ataupun diorang tidak berminat sebab tidak nampak dia punya value di situ. Ataupun sebab dia rasa benda ni dijual terlalu murah dan tak dapat menampung gaji yang diimpikan. Adakah itu salah satu? I think I can share a bit on that because I'm also just so happen I'm basically from that community, right? It's all around mindset around this is a traditional activities, or rather this is done by our mothers, our grandfathers, so it doesn't have this sexy connotation around going into modernized culture, into modern culture. So I think it's what lacking is really exposure. It's exposure. Like people like Stephanie is really needed in this kind of to disseminate or bagi tahu semua yang sebenarnya benda ni it's not only by our orang tua-tua dahulu ataupun ini adalah hanya untuk tradisional, tiada glamour buat ni. Sebenarnya ladies and gentlemen, all the youngsters di kampung, orang dusun especially, it's not all about just getting government punya kerjaan di government ataupun di swasta. It's not all about that. Actually if we all together in this mindset around to revive kan, kasih bangkit semua semangat kita untuk kasih perkenalkan di luar sana ya kita punya culture, because we have that uniqueness dan itu advantage yang kita ada. So I think it's all about the awareness and also exposure around it. Yeah. So I think social enterprise ini adalah salah satu cara yang sebab selain daripada kita bukan sekadar mau kasih revive ataupun kasih perkembangkan kita punya culture, pada masa yang sama kita mesti logik juga, kita mau makan juga kan. So that's why social enterprise is the I think one of the most yang memang memberi jawapan yang sangat tepat untuk kita
masuk dan earning profit, jaga persekitaran planet kita, pada masa yang sama jaga sesama kita, kita jaga kita kan. So I think it's a very good something that you can, I encourage you to think about untuk kasih start lah. So I'm so proud of to have met Stephanie masa Rise dulu. Bila saya tahu dan saya tengok dia punya gambar, saya tengok gambar dia punya produk, I'm like, oh wow, like this is what we want. Right? Produk Stephanie ni kat sini orang tak heran lah, macam semua orang pun buat. Nanti siapa-siapa datang bawa ni pergi Eropah, bawa ni pergi US, benda ni jadi $200 lah, $300 lah, letak label famous lah apa-apa brand, dah naik dah. Kena orang luar bagi tahu nilai baru nak dengar. Bila orang kita cakap semua tak nak dengar. Tak apa Stephanie, bersabar. You are going to rise very soon. Yeah. And satu lagi mungkin I can answer on that part because satu lagi yang saya rasa di Sabah especially ya, the youngsters ialah biasa-biasa saja kami ni macam ni saja. Yes, biasa for your community, but actually I have been experiencing myself. Bila saya bagi tahu cerita saya membesar di pedalaman, orang di sini macam wah kan. Tapi kalau cerita ni di Sabah, biasa saja tu. Jalan merah kah, tiada elektrik kah, biasa saja tu. Ya, memang biasa. Tapi think around beyond Sabah, beyond your kampung, kan? Kalau boleh beyond Malaysia pun, kan? So let's have this kind of semangat lah, spirit. Okay, so Nina, I would like to ask a question around, mungkin orang sekarang kan sudah semangat sudah, okay, apa ini social enterprise ni? Cerita Nina. So semalam biasa saya punya line lah, biasalah kalau POV SSEN ni dah ada standard line apa nak jawab bila Jacqueline tanya soalan ni. Tapi sekarang saya nak ubah sikit. Sebab lepas malam punya sesi dengan TLA Global, kita ada invite 2 usahawan sosial daripada Lebanon dengan Swaziland. Kalau nak tahu boleh pergi The Learning Alliance, pergi tengok semalam punya recording, tapi tak apa. Dia highlight satu benda. Dia cakap don't need labels. Tak perlu ada label-label nak cakap aku buat social enterprise. Macam seksi semacam. Bukan itu yang kita nak ketengahkan dalam kesanan sosial ni. Kita nak beritahu, saya cerita konteks Sabah lah Di Sabah ni ramai yang memang dah buat kesanan sosial ni. Apa sebenarnya itu? Iaitu dia menjalankan satu bisnes yang memberi dia keuntungan. Dia peka dengan cara dia, contoh kalau buat bambu ni, dia tak ada nak pergi tebang. Dia tahu, okay, yang ni yang ambil yang muda dah, okay, yang ambil. Yang ni tak cukup muda, tak cukup tua, okay, tak apa, tinggal lagi. Dia tahu, it's called sustainable lah. Maksudnya dia ada continuity, berterusan. Supaya bekal tak terputus. Orang asal adalah champion dalam benda ni. Sebenarnya memang dia dah lama buat. Okay, sekarang lah biasalah orang nak sebut sustainable. Nama seksi kan, nama seksi sikit. Tapi sebenarnya orang asli dah lama buat benda ni. They are the guardians of nature, of earth. Tapi mungkin sebab modernization, dia orang lupa pasal benda ni, dia mula mengkhianati alam. Kata kasar dia, mengkhianati alam. Lupa yang sumber rezeki datang daripada alam. So sebenarnya kesanan sosial ni mengingatkan kita kembali untuk jagalah bumi yang bagi kita rezeki tu, jaga. So itu adalah kesanan sosial. Kita akan lebih memikirkan cara membuat untung. Sambil kita buat untung, cara kita beroperasi tu, adakah kita memudaratkan alam? Apa jenis kerja yang kita buat ni? Kalau kita buat bisnes jual apa-apalah, jual makanan apa semua, tapi semuanya berbungkus plastik, tak ada masalah. Masalahnya plastik tu tak ada masalah. Masalahnya orang yang tak tahu nak membuang plastik tu dekat mana dan dia akan mencemarkan alam sekitar. Sebab tu kita nak pergi kepada kurangkan plastik sekali guna dan sebagainya. Dan yang ketiga yang kita cakap P lah, ada 3 P kan, people, planet, profit. Yang satu lagi people. Macam mana kita jaga adat resam pula, culture and heritage
Itu di bawah people juga kan. Tapi kalau di overseas dia cakap ada 4Ps pula. Patrimony. Benda ni semua tak payah pening-pening. Dia macam dia cakap tak payah label. Yang kita tahu, benda yang kita buat tu mesti lahir daripada sesuatu yang kita suka buat. Balik kepada Stephanie tadi dia cakap, dia nak buat benda yang bagi dia happy. So itu dia yang paling penting sebenarnya dalam usahawanan sosial ni. Sebab usahawanan sosial, dia bukan sprint. Dia marathon. Lama. Cara kita nak berbisnes ni, membantu alam, membantu community, pada masa sama kita dapat buat duit. So dia berterusan dan kita nak enjoy the journey. That you want to be happy doing it, right? So dia akan feed kita punya pocket dan dia akan feed kita punya soul. Itu saya punya trademark, jangan ambil saya dah nak tulis buku pasal tu. Cewa. So itulah dia cerita mudah sikit lah pasal, tak tahulah mudah ke tak, harap-harap mudah lah untuk memahami apa sebenarnya itu keusahawanan sosial. Alright, so mungkin I can add a bit, boleh tambah sikit kan, especially that part about happiness. Bila kita bercakap tentang happiness ni, kalau kita kerja pun kita happy mungkin, tetapi ask yourself a question, adakah happiness ataupun kegembiraan itu holistik? Holistik bermaksud bukan satu unsur dalam diri sendiri, tetapi adakah mungkin dia boleh diteruskan kepada orang sekeliling kita, kepada our environment. So itu yang saya rasa kita kena ingat, sebab bila kita bercakap tentang what makes me happy, there are many other things, right? But in social enterprise, it's much more holistic, and I think one thing that makes it unique and special is that kita sama-sama jaga kita. Bila kita ni bukan manusia saja, tetapi kita bernafas daripada Mother Earth dan sebagainya, dan lebih holistik di situ. Ya, so okay, Stephanie, mungkin Stephanie boleh ceritakan kepada penonton kita ya, apa aspirasi, apa yang Stephanie mau capai melalui Star Villa Bamboo Craft. Apa aspirasi Stephanie? Okay, first aspirasi saya memang saya mau mengembangkan ini perniagaan Star Villa Bamboo Craft ni bamboo craft base punya bag ataupun apa-apalah produk mungkin di masa depan kepada lebih tinggi lagi lah pada peringkat antarabangsa macam itulah. Yang kedua, saya harap melalui Star Villa Bamboo Craft ni saya dapat menyeru ataupun menginspirasikan lebih ramai belia terutamanya untuk kita revive balik kita punya culture heritage, sebab saya tengok sekarang ramai belia yang tidak tahu sudah pasal kita punya keunikan terutamanya ni bamboo craft. Sebab ini identiti kita punya kaum. Dari dulu dorang memang buat benda ni, tapi bila sampai zaman sekarang dorang macam pandorang, termasuk saya dan juga belia-belia di luar sana, mula lupa pasal kita punya identiti. Jadi saya harap melalui saya punya Star Villa Bamboo Craft ni, saya dapat menyeru lebih ramai belia untuk menceburkan diri dalam bidang craft tangan lah. Okay. So itu. Alright. So daripada penerangan tu kan Nina, maybe you can share with our audience how have you, maybe a short explanation or rather sharing around your journey daripada local ke global melalui melalui your own social enterprise. Sebab daripada aspirasi Stephanie tadi, she wants to go global. So now you are one of the best practices that they can learn from, right? So maybe you can share a bit on that. Okay, so saya telah dilahirkan pada suka sangat cakap benda tu sebab orang cakap saya 22, so saya excited. Okay, saya nak cerita sebenarnya saya suka apa Stephanie cakap tadi, balik kepada happy tadi tu, sebab benda tu yang got me started as well. So bila saya start Grow the Goose, sebenarnya sebab saya dah 10 tahun jadi usahawan, saya workaholic. Tapi bila saya jadi mak, saya nak cari satu
model perniagaan yang membolehkan saya masih dapat spend time dengan my kids. So sebab tu saya create Grow the Goals ni sebab dia masa tu fokus kepada anak-anak. Okay, so I can spend more time with kids. Masa tu lah sebab saya baru nak jadi mak, so macam okay lah, seronok. Lepas tu, bila kita fokus dan kita betul-betul happy buat benda yang kita suka buat tu, kita tak payah buat marketing. Orang buatkan marketing untuk kita. Tak tahu macam nak cakap. Orang yang buatkan. Kan Stephanie kan? Orang lain yang buatkan kan. Sampai ada orang nak beli daripada KL kat kau banyak-banyak tapi kau tak boleh supply. So if you do something with your wholehearted, your passion, dia akan flow. So that's what happened to me, I think, now that Jacqueline mentioned. So I was just focusing on creating kids to empower other kids. That was how it started. So banyak kisah-kisah anak-anak yang masuk program kita, dia buat macam-macam. Dia buat miracles lah. Jual cookies nak selamatkan turtle lah, junior pilot lah, buat sabun sendirilah, macam-macam. Budak kecil-kecil. Bila jadi benda ni, the word spread, alamak jatuh dia punya phone. The word spread dan tiba-tiba saya dapat peluang nak masuk program dekat Magic lah, dapat tawaran daripada kerajaan Sweden untuk program tajaan penuh kerajaan Sweden pergi sana 6 bulan lah. Baru-baru ni tahun lepas dapat pergi US lah. Sebab orang yang tolong cakapkan dan market pada kita. So nasihat saya hanyalah Stephanie, jangan lari daripada landasan happy tu. Teruskan buat benda yang membuat awak happy sebab benda tu dia akan berjangkit kepada orang lain. Dan itu yang kita nak. So tak payah nak sibuk macam ni, macam tu, tak payah. Biar orang lain buat benda tu. Awak fokus kepada awak punya craft because I rasa you dah memang dan jangan rendah diri cakap awak ni baru berkecimpung. Yang awak kena tahu untuk keluarkan produk-produk macam awak ni, you have already for me sampai to the level of a skilled artisan. Dan dengan itu saya nak baca satu komen daripada Dr. Othman ni. Dia cakap, an artisan is a skilled person, especially one that involves making things by hand. Okay, Stephanie, tak semua orang ada seni halus dekat tangan nak buat benda tu. Okay, itu satu talent yang sangat tinggi. Perpetuates intangible cultural heritage, itu mesti dimasukkan sebagai cost of goods. Maksudnya, kita sekarang bila awak nak tetapkan harga, dah masuk teknikal. Bila awak nak tetapkan harga untuk awak punya produk ni, awak kena letak harga artisan. Maksudnya dia value based pricing bukan cost based pricing. Banyak benda yang awak nak kena masukkan sebab nilai culture yang awak terapkan dalam setiap urai buluh yang dianyam tu sangat tinggi nilai dia yang sebenarnya tak boleh translate kepada dollars and cents sebenarnya. So saya minta sangat, don't undervalue your craft. Jangan rendahkan ni. Bukan aku suruh kau jual RM500 satu pack kecil tu apa, tak. Maksudnya kena ada nilai yang setimpal dengan nak kena masuk hutan dan sebagainya dan juga nilai culture and heritage tu. Saya harap saya dapat reiterate point Dr. Othman kat sini lah. I think that's what he's trying to say. Yes, thank you. Thank you. And also I would like to address our audience, also one of our viewers, Fia. Wow, Miss Stephanie punya profile sebagai penganyam muda sangat unik dan mahal pada zaman sekarang. Mungkin 1 in 1 million, 1 in a million ya. Semoga dapat duplicate more new staff yang ramai. See, so many people impressed and these are our friends over here. The Sabahan might be thinking, I mean especially those who are there, they might be thinking, biasa-biasa saja ni kan, tapi tidak biasa-biasa. So exactly what Nina mentioned, you have a lot of advantage and of course with the level of skills that you have, more things can be done, yeah. Alright, so I think, okay, Stephanie, what support do you need? Probably like ada audience yang di luar sana yang mahu menyumbang sesuatu, ya. Tapi in general ya, apa yang diperlukan sokongan untuk staff Villa Bamboo Craft ni pergi lebih jauh? Pertama sekali sokongan yang saya perlukan untuk kasih terus meneruskan saya punya bisnes bamboo base ni. First sekali adalah sokongan community lah.
sangat-sangat perlukan sokongan community pada sekarang, sebab saya sangat perlukan community untuk bantu saya, mungkin kasih sedia bahan mentah ataupun anyaman begitulah. Sebab saya sangat kekurangan, dan saya buat masa sekarang saya buat sendiri semua tuh, buat sendiri dari anyaman sampai buat bag. Jadi dia sangat time consuming. Jadi kalau saya ada community yang bantu saya untuk kasih sedia anyaman, dia akan lebih cepat dan lebih berkembang lah. Ataupun kepada belia-belia yang berminat, saya mau kamu macam kita sama-sama belajar untuk kasih revive balik kita punya culture, kita kasih macam itulah, kasih revive balik. Yang kedua adalah support yang saya need adalah saya punya facility, contoh macam mesin. Sebab sekarang ini saya sangat bergantung dengan mesin kain biasa yang mana tidak sesuai untuk digunakan. Bukan tidak boleh guna, dia boleh guna. Asal boleh guna, saya akan gunalah. Tapi dia kurang sesuai sebab dia tidak boleh buat desain-desain yang kompleks lah, yang besar ataupun yang desain-desain yang susah lah. Jadi hanya boleh buat desain-desain yang simple saja. Ketiga, apalagi setakat ini mungkin itu sajalah. Okay. Sorry, Jack. Mungkin boleh bagi keterangan sikit bila you cakap bantuan community dari segi siapa yang nak tolong you ni, dan apa yang ditawarkan kepada mereka kalau mereka tolong. Adakah ada akan buyback guarantee kah, atau apa yang you nak tawarkan kepada mereka? Of course saya akan kira macam yang saya cakap awal-awal tadi, saya akan borong diorang punya anyaman. Sebab di Tambunan ini sebenarnya banyak penganyam, cuma diorang tidak tahu di mana diorang mau jual, ataupun diorang sebab tiada needs, jadi diorang tidak buat. Jadi kalau macam sekarang saya perlu, jadi mungkin diorang boleh start untuk pikir, oh dia ada pasaran, saya boleh jual dengan si Stephanie. So mungkin saya sudah dapat itulah, diorang dapat sesuatu, saya pun dapat. Okay. Lepas tu yang mesin tu, dia mesin jahit komersial tu lah. Ya, mesin jahit industri. Yang besar tu. Okay, so siapa-siapa nak sponsor mesin jahit, mana-mana yayasan ke, boleh call saya atau call Stephanie, dan kita boleh tolong bantu dia bagi sponsor satu mesin bagi kat dia, itu yang diperlukan. Alright. Good. Satu lagi. Ada lagi. Saya rasa saya perlukan pihak berwajib untuk tolong ajar lagi belia bagi kursus. Sebab setahu saya yang kursus dulu tuh, yang tahun 2018 tuh daripada Pusat Kraftangan Sabah, Cawangan Keningau tuh, diorang buat paling last sudah. Jadi saya rasa sayang betul sebab belia banyak terlepas untuk ikut nih program. Jadi kalau contohnya lah, kalau dapat buat lagi sangat bagus lah untuk belia, supaya diorang boleh itu untuk jangka masa panjang lah, diorang boleh bawa untuk sampai nanti. Okay, itu aja. Okay, so for you Nina, what would you like to share to our audience about your upcoming program di Sabah tentang keusahawanan sosial? Okay, so pada hari Sabtu 22 Julai, saya dan mentor social enterprise saya, Puan Anja Julia Abu Bakar, akan mengadakan satu sesi perkongsian di Ibis Style Hotel di Inanam di Kota Kinabalu daripada pukul 2 hingga pukul 5. Fee komitmen hanyalah RM15, akan dapat makan di hotel free. Bukanlah makan besar, tapi ada afternoon snack itulah. Dan tempat hanya terhad kepada 30 atau 50, saya tak ingat. Tapi boleh pergi ke website Facebook saya ada, Facebook Jacqueline ada,
Facebook Stephanie pun nanti dia akan share, kan Stephanie? Ya. Di dalam sesi perkongsian ini saya akan cerita lebih kepada asas keusahawanan sosial, bukan untuk kita merumitkan keadaan, tapi supaya kita tak ketinggalan sebenarnya. Dekat Sabah ni saya tengok, saya dah pindah sini nak dekat 1,5 tahun, nak masuk 2 tahun. Banyak, macam saya cakap, banyak sangat individu yang menjalankan keusahawanan sosial tapi tak tahu. Bila tak tahu, kita sebenarnya terlepas peluang untuk memasarkan produk-produk kita kepada pihak-pihak korporat dan pihak-pihak di luar sana sebab kita tak tahu label-label atau terms yang diorang pakai. So mungkin dalam sesi perkongsian ni mungkin akan lebih jelas dan lebih senang untuk kita memasarkan produk-produk anda. Dan yang bahagian kedua akan diperkongsikan oleh Puan Anja Julia adalah tentang matlamat pembangunan lestari ataupun Sustainable Development Goals. Yang ni lebih kepada ilmu yang kami dapat semasa kedua-dua kami telah ke Sweden. Tahun 2017, Anja tahun 2016, tak silap. Dan kita belajar tentang SDG ni, dan bila kita balik kita rasa nak kongsi tapi timing tak sesuai. Tapi sekarang kita rasa timing sangat sesuai untuk share apa sebenarnya SDG ataupun matlamat pembangunan lestari ni. Kalau nak tahu, tolong datang dan cuba cari jalan untuk hadir. Okay? Hanya RM15 commitment fee. Tak lepas pun Anja Julia punya tiket daripada KL nak datang sini. Ini pun semuanya datang dari dia. Dan ini adalah dibawakan oleh Sabah Creative Economy and Innovation Hub yang di-lead oleh Puan Vivianti dan juga rakan kerjasama The Learning Alliance dan Bosco, Borneo Startup Community. Okay, terima kasih. Kita dah di penghujung sesi kita pada hari ini, tapi sebelum tu let me acknowledge one of our audience, our viewers, sorry. Daripada Stephanie Harun Matinggi, ini mesti kawan Stephanie ya. Proud of best friend saya. Yes, proud of you Penny Stephanie. Dari mula kenal sampai sekarang memang berbakat dan tidak pernah putus asa. Memang boleh nampak kepada kesungguhan ya Stephanie untuk menjalankan keusahawanan sosial melalui Starvilla Bamboo Craft. Dan selain itu kita juga dapat words of encouragement ya kepada Stephanie daripada rakan kami di Kuala Lumpur, Sheikh Omar Anwar. Stephanie sungguh inspiring. Dan juga kepada Jacqueline, previous tetamu kita minggu lepas, Tania staff, dan ada lagi banyak also rakan kami Neti, juga rakan kami sesama trainers di KL ya. And he said you are doing a fantastic job. Dan ramai yang terpikat dengan apa yang Stephanie tengah usahakan sekarang ni. So keep up the good work. I think for all the youngsters out there, this is a time for us to wake up. Okay, wake up and look around us. Apa yang kita boleh lakukan untuk memperbaiki kehidupan diri sendiri dahulu, ya, kemudian kehidupan community di sekeliling kita. So thank you so much Nina, thank you so much Stephanie, dan thank you juga kepada para pendengar kita setiap hari Sabtu. Dan jangan lupa hari Sabtu minggu depan seperti biasa POV X SSEN, kami akan ada seorang tetamu khas yang sangat suka kepada keindahan laut, ya, ocean ya. Monica Chin. Sebenarnya kami sudah postpone 2 kali dengan dia ni, tapi disebabkan dia busy shooting di laut. Dan dia ada banyak cerita menarik tentang keusahawanan sosial yang dia jalankan, dan dia bukan saja beroperasi di Sabah, dia juga terkenal di hampir seluruh dunia lah. So it's someone that I think like even myself, I look forward to hear or to learn from her. Yes, Nina. Quick announcement, mungkin ada pertukaran masa, Jack, kita kena bincang sebab dia akan clash dengan sesi saya dan Anja. Ya, betul. Okay, so tak apa, nanti kita akan update. Okay, so alright, thank you so much. So thank you everyone. Have a great weekend and we shall end the session now. Thank you, Stephanie. Thank you, Jack. Thank you.
Yeay! Dah tak dekat Facebook dah. Good job